Nejeje kunywa migezi y'umunezero w'iy'isi irakamandi ebura rwose nzigeri ijwe ndarira cyane no kwemera ubugingo nezero bibonekera muriwe. Ego turamaze kumva ubuhanuzi buciye mu ndirimbo, harageze rero ko twumva amajambo y'Imana yandi Imana yaduteguriye. Turaye kaza umusiguzi w'ijambo ry'Imana Pastor Daniel Nyandwi ashike hano adushikirize icyo Imana ashize ku mutima wiwe. Uruwera, uruwera Yesu, ndagomba gusa nawe, ndagomba gusa nawe Yesu, ndagomba gusa nawe. Uruwera, uruwera, uruwera Yesu, ndagomba gusa nawe, ndagomba gusa nawe Yesu, ndagomba gusa nawe. Uruwera, wera, uruwera Yesu, ndagomba gusa nawe, ndagomba gusa nawe, ndagomba gusa nawe. Mzaha niho mama yamzariye, ndagomba gusa nawe, ndagomba gusa nawe Yesu, ndagomba gusa nawe, je ndagomba
gusa nawe ndagomba gusa nawe ndagomba gusa nawe Yesu ndagomba gusa nawe. Yesu ashimwe. Ndongeye kubaramutsa mu izina rya Yesu Kristo. Hanyuma zina ryanje nitwa Nyandwi Daniel nkuko bababwiye, nkaba ndongoye ububwiriza bwo mu Gatumba ha ku mupaka wa Kongo. Hanyuma ishengero ry'Imana rero dukorera nijoro bari kumwe n'umupasiteri dukorana, uko jewe igihe naza ntitwaboshoboye kubona n'ishengero atari abavuga butumwa bari hafi n'umupasiteri dukorana n'abasenzi. Izo ntasho zabo narazitanze, mugabo nijoro pasiteri yarasabye intasho ishengero kugira ngo tubaramutse. None nimwakira indamukanya z'Abanyagatumba mu izina rya Yesu. Mu migambi yanje ntibyarimwe konza hano, bari batumye ubundi. Ivy'Imana yabonye rero nibi. Kandi ngashima amasengesho y'Abanyagatumba bansengeye yagize intsinzi, Imana ibahezagire. Amasengesho y'abasenzi ba hano, ishengero rya hano n'abakozi mwansengeye yagize intsinzi, Imana ibahezagire. Uko naje ngwaye ndavuga nti barambariye ko nshobora kuza amasaha n'ijoro ko nzoza, mugabo hageze mu ijoro numva ndagwaye. Mugabo ndasenga Imana nterereza amasengesho, nibaza abo twamanye hano atari uwabibwiwe ntiyari kubimenya. None rero tugomba dushishikare n'ijambo ry'Imana, dusome ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Mariko, igice ni 7:31 tugeze 3:7. Nagomba sabe wa mwarimu yadusomera abanguke hano nimba ari hafi. Uyu ni umunsi wo kurangiza ubutumwa twarabwumvise. Ndasoma mu izina rya Yesu Kristo. Yongera kuva mu ntara yo muri Tiro, araza aca i Sidoni, ashika ku kiyaga cy'i Galilaya, aciye hagati y'intara y'i Dekapoli. Bamuzanira igipfamatwi kidatobora neza, baramwinginga ngo akirambike ku kiganza. Agikura mu ishengero, aracihererana, agishira intoke mu matwi, acira amate, agikora ku rurimi, ararangamiza, araba mu ijuru, yitsa umutima, arakibarira ati efata, bisobanurwa ngo zibuka. Amatwi yiwe arazibuka, inkingi z'ururimi rwiwe zirabohoka, avuga neza. Arabihanikiriza ngo ntihagire umuntu babibarira, ariko iyo abihanikirije barushiriza gukwiza inkuru yiwe rwose. Baratangara cyane, baravuga batakoze byose neza, azibura n'ibipfamatwi kandi avugisha ibiragi. Amen. Nagomba imirongo yose gumaho tuza gukoresha uyisome. Soma icete cya 2 cya Petero 1:2 ugeze kuri 5. Icete cya 2 cya Petero 1, duhere kuri 2. Uhere kuri 3. Kuko ubushobozi bw'ubumana bwayo bwaduhaye iby'ubugingo no kubaha Imana byose, tubiheshwa no kumenya neza uwaduhamagarishije ubwiza bwiwe n'ingeso ziwe nziza. Ibyo byatumye aduha ibyo yasezeranye by'akaburarugero bihambaye cyane, kugira ngo bibatere gusangira n'Imana akameremere kayo, mumaze gucika muva mu iborero
ryazanywe mu isi no kwifuza. Murakoze. Nagomba wongera usoma icete cya mbere cya Timoteyo 1:3. Icete cya mbere cya Timoteyo 1:3. Mu izina rya Yesu Kristo. Nuko guma muri Efeso nkuko nakugiriye inama hamwe naja i Makedoniya kugira ngo uteshe babandi ntibigishe ibiciye ukundi. Bandanya. Ntibababare ivy'imigani y'ibinyoma n'ivyo kuzirora n'ivy'akaronda katagira iherezo bidafasha igikorwa c'Imana gikorera mu kwizera ariko bizana impari. Urakoze. Genda wicare. Hariho umurongo ndagomba mvuge muri Bibiliya isobanuye ikirundi gisobanuye neza kandi ku murongo wa 4. Ntibababare ivy'imigani y'ibinyoma n'ivyo kudondora ivy'amamuko y'imiryango bitagira iherezo bidafasha igikorwa c'Imana gikorera mu kwizera ariko bizana impari. Ariko inyanduruko yo kwigisha kwacu nukugira ngo bagira urukundo ruva ku mutima utanduye utarimwo ijwi ribagiriza ikibi no kwizera kutari kuburyarya. Imana idufashe. Nibaza ku munsi wa 5 twaravuganye, tumaze iminsi tuvugana. Ku wa 5 narababwiye ko tuzokwiga amajambo ari mu buryo butatu mu migwi 3. Twarabonye umugwi wa mbere ni igituma dukizwa. Jambo rigira kabiri kameremere k'icaha. Ikigira gatatu uno munsi nababwiye ko ari jambo kubohoka. Amen. Ayo ni amajambo kandi ijambo ryose twaralisiguye. Igituma dukizwa ni giki? Dukizwa niki? Nongera kubaza abo twari kumwe, dukizwa niki? Dukizwa niki? Amahanga yose akizwa niki? Amoko yose akizwa niki? Abindimi zose bakizwa niki? Dukizwa no kwizera Yesu Kristo. Izera Yesu urakira nabo mu nzu yawe. Umurongo mukuru twabonye muri Bibiliya usumba indi mirongo yose niyiye. Nuwe umurongo mukuru ugize Bibiliya wanditse he? Yohana kangahe? N'umurongo wa kangahe? Kubwo urukundo Imana yakunze abari mu isi vyatumye itanga umwana wayo w'ikinege ngo umwizere ntazapfe rubi ariko ahabwe ubugingo budashira. Dukizwa no kwizera. Niwemera ko Yesu Kristo ari uhoraho, ukizera ko Imana yamuzuye mu bapfuye, ukemera ko ari umwami n'umukiza, urakizwa. Vuga muti amen. Dukizwa no kwizera, si ibindi bidukiza. Kandi narababwiye nti mu ntunga ntagire umuntu azosubira kubwira mugenzi we ngo ntakijijwe, ngo uyu ntakijijwe. Kandi ntakijijwe yemera Yesu nk'umwami n'umukiza. None siwe mukiza. Twarabonye ibitosekaza gakiza ni kameremere, siko none tumeona utu wa kare kameremere utari ahantu bihamvye. Mugabo abo twatanguranye mwarabonye ko dukizwa no kwizera. Yesu ashimwe. Mu mahanga yose ntidukizwa n'ibikogwa, ntabwo ari imperezwa, ntabwo ari bigira 10, ntabwo ari vyagezwe, ntabwo ari isabato, ntabwo ari amategeko y'idini runaka cyangwa ishengero runaka, ntabwo ari imico n'imigenzo y'ishengero cyangwa disipline y'ishengero.
kuko ishengero ryose rirafise indero yaryo, ariko dukizwa no kwizera Yesu Kristo. Vuga muti amen. Kuko ibihugu byose birafise indero yavyo n'imico n'imigenzo, siko none, ariko dukizwa, haleluya, no kwizera Yesu Kristo, umwana w'Imana yapfuye akazuka, ukamwemera. Bavuga ngo ukemera ko Yesu Kristo ari uhoraho, urakizwa. Tumeokolewa si kwa fedha wala dhahabu, ni kwa neema ya Mungu. Imana yatanze Yesu ngo dukizwe. Vuga muti amen. Mu butumwa twahawe butagira amaherezi, ni ukwigisha abantu ko ari ukwizera Yesu Kristo, ntabwo ari imico y'idini. Ubutumwa twatumwe ni ku rwego mpuzamakungu, ku isi yose, ntabwo ari Burundi cyangwa Afurika. Oya, ni ubutumwa burengeye imico n'imigenzo y'abantu. Vuga muti amen. Bukiza abaremwe bose, haleluya. Iryo jambo rya mbere twabonye, gukizwa. Bwira mugenza uti warakijijwe, kandi umubwira uti nunyemere narakijijwe, kandi ntunkengere ndumukizwa. Wahora unkengera ndumukizwa, kuri ivyo narakijijwe, ndi umwana w'Imana, ndemewe n'ijuru. Mubwira uti ndemewe n'ijuru, naho naraye inzara ndemewe n'ijuru, naho nambaye ibirato bidasize siraje ndemewe n'ijuru, naho nambaye costume itagoroye ndemewe n'ijuru, naho ntaronse umushana ndemewe n'ijuru. Narakijijwe, narakijijwe, warakijijwe, narakijijwe, haleluya. Iyo ni injili ya kweli. Hari abantu bagayana kubera amashure, ngombe ntazi na a. Nemera Yesu, narakijijwe urubanza rw'Imana. Twakijijwe urupfu, kuko murazi umuntu amaze gukora ibyaha, ni ukuvuga yaciye apfa urupfu rw'umubiri. Impwemu gutandukana n'umubiri. Hajya umuntu yapfuye, ni impwemu bitandukanye n'umubiri. Urwo rupfu rwa mbere. Urupfu rwa kabiri ni urw'impwemu. Umuntu kubaho atandukanye n'umuremyi ibihe byose, ubwo ni urupfu rw'impwemu rubi. Hakaba urupfu rugira gatatu, ni urupfu rw'urubanza rwateguriwe Satani n'abamarayika bamukurikiye. Ni urupfu rw'umugararizo ruzocigwa Satani n'abamarayika bamuyobotse n'abantu bamukurikiye. Ubwo nirwo rupfu rugira gatatu. Imana idufashe. Yesu rero yaza kudukiza ubwo rupfu, amen. Naho dupfa urupfu rw'umubiri, Yesu avuga ngo unyizera niyo azoba yarapfuye nzomuzura. Avuga muti amen. Bwira mugenza uti naho uzopfa ukabura, Yesu azokuzura. Nimeahidiwa farume mwema, nimeahidiwa nimeahidiwa farume mwema, hata nikifa nitatawala tena. Haleluya. Twarakijijwe, nituvyatura n'abadayimoni babimenye. Kigira kabiri twaravuganye kameremere k'icyaha. Kameremere k'icyaha twabonye kanduruka kuri Adamu. Hajya mu Adamu amaze gukora ikosa ry'icyaha, ntiyashoboye gusubira kongera gukora ibigororotse 100%. Yaca bikivange, atabamwe iciza n'ikibi. Muri twebwe harimo iciza n'ikibi kubera kameremere tugakura muri Adamu, umuvyeyi wacu wa mbere. Bwira mugenza uti dufise kameremere k'icyaha. Na jewe hakariyo, n'aba bakozi b'Imana hakariyo, naho wihana kagumayo. Aha tugenda na kamere k'iki, ndabeshe utavyemera gorora ukuboko. Tugenda na kamere k'icyaha ka Adamu. Nukuvuga muri twebwe hari iciza n'ikibi. Pawulo kuvuga ngo ikibi ntagomba nico nkora. Ko nkora ico ntagomba sije nkigikora, ni icyaha kimbamwe.
nta igihora uryama mu ijoro ukajya muririmba amakorasi mu gitondo ukazindukura tukabana ngo n'ivyari vyishe bibananira. Nuriyo si kamere kava kwa Adamu. Ukumva washavuye umenga abantu bo bajya amenyo. Ni kamere cavyutse. Mugabo twabonye ko mu vya kamere tutegerezwa kugwana intambara yo kunesha kamere n'uyu mubiri. Paulo avuga ngo ngwanya umubiri waje nkawuhindura umuja kugira ngo namara kwigisha abandi sinze mureke ko najewe hangwana na kamere kica. Dawe yaraharitse ngwana na kamere kugira ngo sinze nigere mbarika. Jewe narakijijwe mbu musore sinigeze sambana n'umunsi warimwe sifa kwa Bwana. Nagwanya na kamere kugira ngo impwemu ya papa ntigirene. Mugabo ivyo nivyo akaronda navanze. Kamere mu kamere kacu birivuga ngo kandi ibikorwa bya kamere ngo ndababwire harya mora mucanga ivya kamere kacu bavuga ngo ni Satani. Hari ivya kamere bakwe muri Adamu aba dusomye mu Bagalatiya 5:19 kandi ibikorwa bya kamere kacu biramenyekana ni ubushakanye, ubushurashuzi, ivyisoni nke, gusenga ibigirwamana, uburozi, ubwansi, ikeba, kudandahigwa, kuboregwa, kwitandukanya ibice n'ibindi beni ngo n'uburozi burimwe mu vya kamere. None bako tuhanzwe n'ikintu ukumva umuntu wo muroga mupfuye ikintu, ukumva umuntu mupfuye ikintu umenga umukubita inguma agapfuma saba umunwa. Kamere hajya abantu bose bicana bakihorana ni kamere. Yo kamere yatsinzwe nta muntu yica uwundi. Yo kamere yatsinzwe nta muntu asambanya uwundi. Kamere yivyutse uzusanga umuntu yari umukristo afite abagore 4 kamere. Twabonye ko tumaze gucika tukava mu iborerero twahawe gusangira kamere niki ni Imana. Amen. Yo jambo twasomye muri Petero. Duhabwa gusangira kamere n'Imana yo tumaze kuvuka ubwa kabiri tukaba abana b'Imana tuvyawe n'ijambo rizima ritabora ariyo mbuto itabora. Nukuvuga duhinduka abana b'Imana. Yesu avuga ngo muri bene data nimwakora ivyo data mwijuru agomba, nimwakora ivyo mbagera, muri abana b'Imana. Tumaze rero kuba abana b'Imana tuca dusangira kamere n'Imana. Twarabonye nijoro Imana ni yera, muri yo nta caha ikora. Tubaho tugwanya icaha naho dufise kamere k'icaha tuguma tunesha kamere mu izina rya Yesu. Ndatura nti bwira mugenza uti nesha kamere mu izina rya Yesu. Nesha kamere k'icaha mu izina rya Yesu. Nesha kamere k'inzigo mu izina rya Yesu. Nesha kamere k'ishari mu izina rya Yesu. Nesha kamere y'uburozi mu izina rya Yesu. Nesha kamere kugambarira umugabo mu izina rya Yesu. Nesha kamere kugambarira umugore mu izina rya Yesu. Nesha kamere y'amacakubiri mu izina rya Yesu. Tugenda tunesheje. Amen. Umuntu yarenesheje kamere abatangiye kuba umukristo mwiza. Yakijijwe afise kamere nziza. Hariho kamere k'Imana kaba muri twebwe twakora ibigororotse. Kagenda n'ubugingo bunesheje. Ndabandanye rero tugomba turangize n'ijambo deliverance. Kubohoka. Amen. Jambo tugomba gusozererako. Iyo umuntu amaze gukizwa akanesha kamere arakwiye kubohoka. Mu bintu rero tugwanira hari abantu batazi igende basenga akamara iminsi 2-3 ngo ari mu mahombi ntazi ibyo asengera. Nuko yumvise ari mu mahombi iminsi 2 agacajayo. Mugo ntazi ibyo asengera. Birivuga ngo murasaba ntimumenye ingene musaba. Umuntu akamara iminsi ari gusenga asaba impuzu hakubaza gusaba agirirwe deliverance abohoke. Uyu muntu twamubonye dusubire hariya muri cacete twasoma muri Mark cagice c'indwi tugende ku murongo w'3 havuga ngo agikura mu ishengero aracihererana agishira intoke mu matwi acira amata gikora ku rurimi ararangamiza araba mu ijuru ariruhutsa arakibarira ati efata risobanurwa ngo zibuka. Amatwi yiwe arazibuka, inkingi z'ururimi rwiwe zirabohoka, avuga neza. Imana ishimwe. Amen.
hariho amajambo twasomye yari muri Timoteyo igice cya mbere cya Timoteyo 1:3. Aya ni majambo twasomye. Paulo abwira Timoteyo, mwana wanje Timoteyo, guma muri Efeso nkuko ndakugiriye inama igihe naja i Makedoniya, kugira ngo uteshe babandi nibigisha inyigisho giciye ukundi, niba bari iby'imigani y'ibinyoma n'ibyo kudondora iby'amamuko y'imiryango bidafasha igikorwa cy'Imana, iby'akaronda, iby'amamuko y'iki sa uyu nk'umurongozi aramubwira ati guma muri Efeso nk'uko nakugiriye inama hamwe naja i Makedoniya, kugira ngo uteshe babandi ntibigishe by'ibinyoma n'ibyo kudondora iby'amamuko y'imiryango bitagira iherezo, bidafasha igikorwa cy'Imana gikora mu kwizera ariko bizana impare. Ngomba rero dushishikare kubahoka, ni ukubahoka ibintu bijyanye n'akaronda k'imiryango. Twumvise ko kameremere iva kuri Adamu, siko none hariho rero ibyo umuntu ategerezwa kubohokamwo ibijyanye n'imiryango. Iyo waje wanduruka, iyo uvuka mu muryango uvukamwo, umwe yavuze ngo damu ni nzito kuri komagi, amaraso araremereye, ngo ugende Amerika uzokwama uri mwene buzi ubona bongo kwere. Naho uzoja Mefi, naho uzoja muri Australia uri mwene nyani Dani ye uri amaraso yanje. Ukomeze uko nabaye narabonye warabinsomyemwo. Uyu mwana ntiyigeze akubagana kuko nta kubaganya, yize kaminuza ataha muhira, nta munsi nigeze mbona umukobwa avuga ngo nje kurondera Mefi. Kubera iki naje niko nari imeze, naratinya abakobwa, arakatsi bitatinya bakwe. Nukuvuga umuntu wese arafise iyo yaje ava. Urashobora kuba wavyawe n'umuntu agenda ku rutaro araradumbuka mwijoro, birashoboka. So yari umurozi ntubimenya. Hari undi mugabo hariya mu Minago yari amasekuru yagonganiye mu kirere, abantu bumva ngo boboro boboro boboro. Hanyuma rero abantu bashitse ahantu basanga abagabo babiri bariko barashwana, bati urabona ingene wancaniye amatara maremare, undi ati nawe wacanye maremare. Kumbe na masekuru bariko baraguruka ku masekuro yagonganiye hehe mu kirere, mu buryo bw'amarozi. Amatara yabaye bakubitaniye maremare pass. None nk'uyu mwana azovyara ntazoguruka. So wawe yarafise abagore bane, jewe nemeye babiri, mugabo ntawuzi nabandi mbona yarakaze. Yesu adufashe. Wewe iwanyu barabandwa bagendera mu bunyabugoro, mpaririza kutahora wicara ko umwaka utashe bakaguhezagira muri vya bindi by'ibinyabugoro by'ibitabo. Ibyo ntitwabikuriyemo tubihakane. Dawidi avuga ngo muvyeha niho mama yagizene. Iwanyu hariho ibicupa by'imigongo ine, nyambara imigongo ibiri ni bikono, siko none ntibabigira. None Gideyoni wabo ntibasenga urumana. Umviriza, aha tuva kure, bwira mugenza uti wavuye kure, uri mvuye kure. Turi kuwa mbali na Mungu muri ayo maraso. Ntuzi ko nyoko wawe atasambana, ntuzi ko so wawe atasambana, kumbure so yari umusuma. Ayo na maraso. None abana ntibapfa ngaha, ega bapfa mu maraso, bapfa ngaha.
iwanyu ntibakunda ubugoro. Erega damu ni nzito kuri komagi, amaraso araremereye. Ibyo abadata bagenderamwo kera bumvira umwami w'abaganzi si y'umwijima n'imitima y'intabarigwa. Ni ukuvuga twumvira umwami w'ikirere, twumvira isi y'umwijima, ariko Yesu Kristo yaje kutubohora. Avuga muti amen. Tumaze gucika tugatoroka tukava mu iborero ryo ryazanywe mu isi no kwipfuza, tumebutoroka shetani. Sema amen. Amen. Twaracitse ku ngoyi turamutoroka. Wa muntu, uyu muntu ngo yari Yesu, uyu muntu ari muri iyi ntara y'Idekapoli. Yesu Kristo asanga uyu muntu afise ikibazo. Twumvise uyu muntu yari umuntu afise ingorane, ngo amukura mu ishengero, aracihererana, agishirako intoke mu matwi, acira amate, agikora ku rurimi, arangamiza mu ijuru, aritse umutima, arakibara ati efata, risobanurwa ngo zibuka. Amati wiwe arazibuka, inkingi z'ururimi rwiwe zirabohoka, avuga neza. Avuga muti amen. Rero icyo bita deliverance, kubohoka, utegerezwa kwama usenga ubwira Imana ati Imana, iwacu barasenga Imana zakiranga, iwacu barabandwa, abo tuvukana n'abanyangeso mbi. Jewe mu bo tuvukana nasanze hari abaharitse, eka ntiboroshe, bahora mbira tatari we watekereje, bimwe byaradufashe. Nukuvuga ugasenga, hari abantu bagera gusenga amasengesho akaza kwisonzesha, mugabo atazi ibyo ariko arasengera gusa ngo bavuze ngo kwisonze. Oya, Yesu avuga ngo niwagenda uje haruguru mu mpeta usenge saba mu mbisha, nyakubona mu mbisha zogira nte. Avuga ngo bene urya dayimoni nakugwaho n'ikindi atari gusenga no kugira nte, kugira ngo twirukane ivy'akaronda k'imiryango bituva inyuma, binyuma mu izina rya Yesu. Harakene amasengesho yo gusenga no kwisonzesha. Wewe ukagenda Mana naje ngaha kugira ngo ntere iteka, umbohoro nkizi byari byagoye ba papa na ba mama, ivyo mu muryango, ibisigo biganza mu muryango turaza kubibona mu gusenga. Ivyo byose turagomba Mana mbohoke. Aba mvukamwo bameze nabi ndabazi, n'abanyamigani bo bacira umugani ntakira, ndagomba mbohore simbere nkabo mu izina rya Yesu. Ukisonzesha urondera kubohoka, urondera kugirirwa deliverance, ntugumuboshe. Mbega umuntu arira ku kijiri karabadanye, uriru kugasanga wagiye mu bimwe wakoroke mu byose yakunda. Kubera iki utarabohoka? Takondere kubohoka. Bwira mugenzi wawe uti bohoka mu izina rya Yesu. Amasengesho ni maombi ya kungoa milima. Sema amen. Maombi ya kungoa milima inastahili. Haleluya. N'amasengesho abahora bene urya dayimoni ujya wo mu muryango wanyu. Bamwe baroga, bamwe batunzwa n'ibiheko, bamwe bakuvyaye bakunywesha inzoga, wavutse usanga wambaye ibiheko ngo niho wokomera. Bumaze gukizwa uja mu masengesho uvuga ati Mana mbohora, bene urya ntakugwamwo n'ikindi atari gusenga no kwisonzesha. Kutagira ingeso mbi nka papa, nka bene wacu, kugira ingeso nziza. Yesu ashimwe. Mbega nta bantu murabona barakirijwe mugabo ugasanga ingeso ziba murabo kamega ni inakuru. Tumwana ameze nkande, akavumana nkande, avuze avuga nkase, yatwenga agatwenga nka nyina, agahemo ngo heha kakamuhinya agahemo. Nico gituma
agatwenga akantu k'ingeso mbi, simbuziza abatwenga, ariko nagomba kuvuga ari abantu usanga muri kamere kabo. Turi kumwe? Ibyo avuga ari agahemo. None agahemo ni keza. Umuntu yagira ingorane ngwawa biva kwa basekuru na bamuyomba. Nibyo mu maraso ategerezwa kubanza kubohoka, kumva ko wabohotse. Amen, amen. Mu maraso kidegemza. Haleluya. Egari umuntu usanga yambaye ipataro bagacagara. Twadufise mwene wacu yambaye ikambambiri z'amajana 5. Hari mu myaka ya keraga wazironka he bari umugabo zagurira igikongo muri Zaire cyitwa Zaire. Bagena ngo pachi yayambara n'igipataro cyitwa gabardine. Muibara bagacagenda pachi mugabo tugasanga nibya karonda. Bwira mugenza uti nibya karonda. Haje umenga wogendera ku bantu nibya karonda. Uzosanga so yatibikira ipataro ngaha yatambuka gatambuka gutya. Erega abakozi b'Imana ntituzobashobora batabanje kubohoka. We bintu byo mu muryango wo bishobora. Byatangiwe ibimega byaratangiwe ibimaze. Byaratangiwe ibimaze. None ayigeza ngaha kubita gitoko. Nawe nguri kuramano nabanza bohoke mu izina rya Yesu. Rega ntituzobashobora mutabohotse. Muzotugora muzodutuka ko nabaso baratukana. Bohoka mu izina rya nde. Naje ntegerezwa gusenga Imana nkabohoka kugira ngo singorane mu gikorwa c'Imana. Vuga muti amen. Kugira ngo singora abavuga butumwa dukorana ntegerezwa kubanza kubohoka. Haleluya! Haleluya! Warabohotse yarambo naraboho wendaririmba kuko nziyu amaraso ndaririmba. Haleluya. Kuko nziyu inzandiko z'indega zari nyinshi, Babuloni yose yamenye izina ryanje, hanyuma haleluya amaraso haleluya anguyeho urubanza ndaririmba kuko nziyu. Haleluya. Iyo umuntu yabahotse ntabyo kuzana ivy'akaronda by'imiryango ngo wewe uvahe uvuka he, kuba mwiri shengero uturuka he. Noneho mwese muvuka ngaha, muvuka ngaha. Aha twohagurutsa abavuka ngaha twosanga ari bake. Bongo kweli apana mwishengero ntibabaza ngo uvahe. Twese turabana biki. Gira mugenza uti aha ni wacu. Amen. Aha ni hehe? Ni kwa data wa twese. Turabana b'Imana, turabana bisumba byose, turabana umutegetsi ategeka abatsinda. Mwese arabatwara vuga muti amen. Mu Mana ntiyavuga ngo uzokora ngaha n'uturuka.
twese tuzokorera Imana. Avuga muti amen. Haleluya. Amen. Turi abana b'Imana. Pana kuzirora kuzana mu ishengero ngo uva he? Uvuka Inyabunyageri? Wewe uvuka he? Reka kumbaza iyo mvuka mu maraso. Naye handi mvuka mu maraso ya Yesu. Kuko iyo tuvuka mu muryango baracaroga n'ubu, baracatanga ibiheko, baracabandwa, bapfuye babandwa. Hari n'ibyo badukwegeye ngomba guhereza ko tugomba kuba twirukana mu izina rya Yesu. Tugomba mu mwanya tuza kwirukana ibyo basokuru badukwegeye. Bwira mugenzi wawe tugira twirukana ibyo basokuru badukwegeye. Kuko ntubohoka mu buryo bw'impwemu gusa no mu maraso no mu ndwara urabohoka. Haleluya. Tuva munsi y'ubuja tukiganzura Satani yahora atwara imiryango mu buryo bw'abadayimoni, tukabahoka mu izina rya Yesu. Amen, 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 amen. Nukuvuga rero twarabohotse. Abantu bubu abagantu baganzwa na kamere mbere agomba kubona ko mu ishengero abona mu wiwabo. Iyo ni kamere. Ega ingorane dufise abantu, nukuvuga abantu barakirijwe mbwa bikibazo kihari baracaganzwa na kamere. Mbona uwiwacu, uwiwanyu n'umunyavyaha. Tugomba kubona bijuru uvuga muti amen. Turiko turiga ikigo ca ecclesiology cigisha kuri ecclesia cerekana ishengero. Ishengero ntirigira amoko, ni ishengero ry'abera bahamagawe n'Imana. Avuga muti amen. Haleluya. Niwumva amoko n'intara n'imisozi azoba ari kamere, azoba ari akaronda kinjiye mu ishengero. Nukuvuga ijambo ry'Imana rivuga iki tugomba gusozera muri vya bintu vy'akaronda. Hari abahora babandwa, bahora batanga ibimazi bahereza abadayimoni, bakabaga inkoko zera uko umwaka utashe. Bongo kwera bagatangira ibimazi abadayimoni. Ibyo bidayimoni rero ubu vyarashavuye kuko baso barapfuye, ntavyo bagitangira. Vyarashavuye bica bitera imiryango, ukabona umuntu avyara umwana mbeze ngo wagendereza ugasanga nivyo vyashavuye byaje guhotora amazosi y'abana, kuko vyarashavuye. Umwana akaguma amaraso ahera agakama bakavuza pu, bagashemwa ayandi maraso wapa amashashe bagaherezamwo wapi, vyaje kunywa amaraso ko ayo maraso vyahora basekuriye bayahereza abadayimoni vyayabuze kuko barapfuye, bigaca bidusanga rero bikaza kutuzana kw'ibitero. Ivyo bitero ugasanga abantu baragwara ibigwara. Narabonye abantu turafise abantu hariya mu Gatumba, umuntu w'umugore ashobora kuzunguruka mu muduga akameruku ijosi hariya mu muduga, ariko arinjira mu muduga. Abana biwe yarafise abakobwa beza b'intore, abo bana nabo nyene babaye nka nyina. Bavuga bati ni kidayimoni cabafashwe imeze nk'inzoka kigira ngo he. Urumva muri no minsi none herutse kumona ngira ngo yobera hunze kubera amazi, vyari biteye akagongo. Abana biwe bose batatu kabona mbe urabazi barigeze kubabo abana kweriki vya mu muryango bihiga ibimazi. Tugomba rero muri kano kanya dusenga Imana ngo Yesu aragikura mu ishengero. Deliverance ntibera mu bwinshi bw'abantu, agikura hagati mu rusengero agifata ukuboko aracihererana va mu bandi. Ngo araba mu ijuru yitse umutima, acaravuga ngo efata, amukora kuninga yinga z'ururimi, ururimi rwe rurabohoka, ngo arazibuka avuga neza. Yesu agomba kukubohora uvuge neza. Umaze iminsi uvuga ibitutsi, abana barabishe nabi ngo nivyari biso nk'abanyogokuru. Umaze iminsi utuka abantu ngo ibiso nka se, ngo hibiguru nka nyina, abantu upfa ivyututse. Efata, bohoka, ugenda uvuga neza. None hatuvuga neza mu miryango, tuvuga neza. Ebana ba mama baravuga neza, egwaruka ba mama baravuga neza. Muri mwebwe mwatinye niho biba bimarashi. Emwe abagabo abagore baravuga neza muri no minsi, mwanse ngo ntibabaha amazi. Ba mama ba papa baravuga neza,
bamwe barindutse abandi baratinya ati hirase yo havi hinyagara. Efata risobanurwa ngo zibuka. Hari ibyazivye muri wewe, hari inyifato ufise, hari imvugo ufise, hari indabo, hari inyifato ugira iyo ushitse imbere y'abahungu gatangura gutambuka unyiganza. Ivyo vyagirwa na nyoko wawe. Efata mu izina rya Yesu. Wabona abagore b'abantu batangura kurangaguzwa. Ivyo vyagirwa na sokuru. Hari ibyo ufise vyamuyomba. Tugomba gusenga Imana habe deliverance. Nirande bagomba kubohoka. Dusenga Imana. Haguruka dusenga Imana. Habeho deliverance mu buryo bw'impwemu no mu buryo bw'indwara. Avuga muti amen. Yesu aragomba kukubohora muri kino gitondo. Yesu ari hano ngo abohora. Yesu ari ngo akora igitangaza. Agomba gukora bishasha. Haguruka huri tugusengere mu bugingo bwawe. Umaze iminsi ukoreshwa n'ibintu udashoboye kunesha, byarakunyigangije, byarakurushije ingufu. Naho ukorera Imana, naho usenga Imana, hari ubundi bushobozi bukurusha inkomezi. Ariko hariho Yesu avuga ngo efata, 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 efata. Nyaruka mupfukame bamwe mushike hano. Efata, zibuka. Umunsi muravuga neza, byose biragenda neza, byose biragenda neza. Efata. Naho uririmba urakeneye efata, naho usenga urakeneye efata, urakeneye kubohoka mu izina rya Yesu. Turagomba gusenga Imana. Ababohotse nibo bakorera Imana, bazokora mu mahoro atakuryana, nta njyane zibamwo. Ariko ishengero rimwe abantu batarabohoka n'induru no ku marezo sosiyo. Hela baba shayita lekena tatava kishay. N'umwanya wo kubohoka, n'isaha ya kufunguriwa. Yesu ari hano ngo ababohore. Murahawe kaze mu izina rya Yesu. Yesu aragomba kubabohora. Yesu aragomba kubabohora. Mugende mwidegemvya, mwarakijijwe n'ivyo. Harakene kunesha kamere no kubohoka. Dusabe umurongozi wa hano abasengere. Pastor, sengera abantu b'Imana. Narabohowe ndaririmba kuko nzi nababa. Ngira ngo mwopfukamaho mugeze, pfukamaho mugeze, pfukamaho mugeze. Mana yera yo mu ijuru, data wa twese, wavuze ngo data arakora kugeza n'ubu, nanje ndakora. Turagushimiye kukiri ku gikorwa, kandi igikorwa ciza, igikorwa cyo gukiza umutima umuntu akaronka agakiza, igikorwa cyo kurwanya kameremere, igikorwa cyo kubohora umuntu akabohoka. Ijambo ryawe rimbarira ngo umwana niyabaha kwidegemvya muzoba bidegemvya nyakuri. Aleluya, aleluya. Umwana ni Yesu Kristo, niyabaha kwidegemvya, niyababohora. Muzogenda mubose, muzogenda mwidegemvya n'amaraso ya Yesu abohora. Mu izina rya Yesu Kristo turasengeye abantu bari imbere y'Imana bakiri ku biziriko bakiboshe mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo ya nkota yawe wongere uyimanukane Kristo, ushagagura imigozi, ushagagura iminyoro, abantu bidegemvye, abantu babahore mu izina rya Yesu Kristo. Mwemu uhora ari kuri jewe, yantumye kubwira abarindwa ko barekuwe, yantumye gutubika imitima imenetse, yantumye ko abantu baboshwe bidegemvya. Haleluya, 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 mu izina rya Yesu Kristo. Oh haleluya, haleluya. Ndagushima, ndagushima. Nguramwakira, umukura mu bandi, uramwiyegereza.
uramenya aho ukora, uramenya aho ufata, menya aho ukora, menya aho ukora. Kuri aba bantu Mana, hari abantu babashwe, iminwa yabo ibashwe, ibyiyumviro byabo bibashwe. Uyu mwana warabonye habashwe, ubona abashwe mu rurimi. Oh haleluya, urahamenya, uramubarira ngo efata, amatwi arazibuka ngo avuga neza, avuga neza, avuga neza, avuga neza, avuga neza. Mana, abantu b'Imana, ubagirire imbabazi aho bavuze nabi, ubahe kuvuga neza, ubagirire imbabazi aho baneshejwe na zikameremere zikabajana mu bitari byo. Ubagirire imbabazi Mana, ubahindura ibyaremwe bishasha, ibya kera bihere. Oh haleluya. Iyo ubohoye umuntu arabohoka akidegembya, akagukorera nezerewe, atitse umutima, atavuga ngo wowe jyewe ndagowe, agenda n'amagowe yo mu mutima. Mu izina rya Yesu Kristo, aho ugeze haba umunezero, aho ugeze haba amashimwe. Uko Yesu bisanze ntabwo ari kubisiga, ibintu urabihindura. Hindurira abantu Mana. Oh haleluya, haleluya. Urakoze Kristo, turagushimiye kubikoze mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amina, amina. Muhagarare, turagomba gusenga Imana. Turakeneye deliverance mu buryo bw'umubiri. Hari akantu bakugiriye mu muryango, urarondera nturonka, bavuze ngo ntacu uzoronka. Atura ibyizigiro uvuga uti nzoronka mu izina rya Yesu. Atura uti nzoronka mu izina rya Yesu. Baravuze ngo ntacu uzovamwo, atura uti nzokivamwo mu izina rya Yesu. Urudandazwa rwawe ntirukigenda neza, uradandaza bigahagarara kubera hari ibintu Satani yakoze. Turagomba kukubohoza mu izina rya Yesu. Karaho urudandaza ukabona inyungu, none umenga ubiranyika mu izina rya Yesu Kristo. Bavuze ngo ntuzoronka umugabo, ugiye kuronka umugabo mwiza mu izina rya Yesu. Amen. Bavuze ngo ntuzovyara, tugomba tukubohoze mu izina rya Yesu. Umuntu wese araba ikibazo afise, uradandaza wapi, warima eka, ariko tugomba ibyazirikiwe mu muryango Yesu abibohora, ibyo bakoze mu muryango Yesu abibohora. Amen, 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 amen. Tugomba tubihoze mu izina rya Yesu. Akazi kahagaze Yesu agomba kukabohora mu izina rya Yesu. Waradapoje kenshi dosiye ntiyarengana, turagomba ko zirengana mu izina rya Yesu. Bwira mugenza uti zirarengana, zirarengana mu izina rya Yesu. Mu nzu yawe wama wumva barozi barara baraguruka, ibintu birara birakomanga hejuru, tugomba tubihagarike mu izina rya Yesu Kristo. Urara utaryamye, uragomba gusinzira neza mu izina rya Yesu. Gorora ibiganza, wongera ubwire Yesu, Mwami Imana yacu iri mu ijuru, turi hano mu ishengero ryawe, tugomba kubohoza abantu ibintu by'akaronda k'indwara, by'ibisigo, by'abadayimoni bigendagenda mu mibiri y'abantu bawe, binyagara mu mibiri, biguma byigira malariya, biguma byigira imisonga. Hari ibintu bigendagenda mu mibiri bivunagura abantu, bigasenyagura amazosi. Kumbe ni bya bidayimoni bigomba kurondera ibimazi, nabyo bironka. Turabyirukanye mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu turabyirukanye. Dayimoni yigira malariya, dayimoni izana ubumuga, dayimoni itana ibirwara, emama ikazana ibigwara, ikazana ibi, dayimoni izana amadiyabete atariyo, diyabete y'abadayimoni, sohoka mu izina rya Yesu. Ndwara turababohoje, nibabohoke, iruka, bamu bantu b'Imana, bamu bantu b'Imana, bamu bantu b'Imana, bamu ishengero ry'Imana, bamu bantu b'Imana. Tuva inyuma, tuva inyuma, tuva inyuma, tuva inyuma, tuva inyuma, tuva inyuma, tuva inyuma. Hama, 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 hama. Mwandwara mwe, mwaba dayimoni muzana umuyoka, dayimoni muyoka, hama kwa jina la Yesu. Dayimoni muyoka, dayimoni buza amahoro ingo z'abantu,
dayimoni usambura ingo nk'uko basokuru bazisambuye. Hama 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 hama, turagutegetse, soka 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 soka. Abantu b'Imana bidegemvye, urakoze Mana kubagiriye neza, urakoze kuzoshishikara kubana nabo, ni mu izina ryawe ryera, amen. Mwese muvuge muti amen. Intsinzi yacu ni ukwizera, turatsinze mu izina rya Yesu. Subira mu bibanza byanyu. Haleluya. Gende muje ku masengesho mwishonzesha, mu wese agenda asaba deliverance, kubohoka. Imana izokora ibikomeye mu miryango yanyu, n'ibirwara bizokwiruka, bimwe mwavujije abana banyu bikanka, Yesu agiye kubibohora. Avuga muti amen.